mahuna na sa lawkan pampublikong eskwelahan na ini sa Libon Albay, may makukuwang bubon. Bako ini ordinaryong bubon ha, kulita ang tubig sa bubon na ini, nagkakaraba. O diba? Amazing baga! Taong 1962 kan ini madiskubre ni Julian Villanueva. Istorya kan aki kaining si Lilet, asingon yan ang caretaker na kan balon, dating janitor sa nasambit na eskwelahanan sa iyang ama. Hasta sarong aldaw, mantang naglilinig, biglang naisipan kan sa iyang ama na magsigarilyo. Kan makasabrit na, itinapo kaini sa balon ang ginamit na palito, asindigdi na nadiskubre ang kakaibang kakayanan kan balon. Nung nang umaapoy, ginibuhan na niya ng naggibo siya ng lata na tinakpan niya. Parang ginibuhan niyang lutuan. Yun na nagsimula na ginibong lutuan. Nung nang malakas na yung apoy, marami na dito nagluluto hanggang sa mga kapitbahay namin, mga dito sa eskwelahan, mga teacher, nagluluto na dito. Ginawan dito ng kantin para magluto yung mga estudyante dito. Hulita nagkakalakaga ang tubig sa balon, huhunaon man kan kadaklan na mainit ini. Alagad, aram daw nindon na malipot ang tubig digdi? Tama mga kaaksyon, malipot ang tubig digdi. Apwera kaan, epektibo man sa may mga problema sa kublit ang flaming water. Isa pa yan, yung tubig na yan, nakakalinis din siya sa mga skin disease, yung proven na yan dahil na-try ko sa sarili ko kasi dahil nag-ano ko sa palayan nung maraming nagnatik-ati yung ko. Kan panahon, ginamit man ang tubig digdi sa mga patubig sa umahan. Naging manining karigusan. Poon kan madiscobre, kada ko naman subuot ang nagpapasiring digdi ngani magluto. Kaya naman, day ko pinalagpas na inian mapurbaran man. Para mapatunayan ang mga sabi-sabing ining balon, pwede man nalutuan, pipritosan tayo ningunyan, ninbunay. Ngunyan nahilinta na talagang tunay na pwede siyang lutuan. So ngunyan, napatunayan ta na ining balon talagang nalulutuan. Mos, talaan-tana ang satuyong prenitong bunay. Puminutok ang kakaibang kakayanan kan balon sa inman na runa kan nasyon. Kaya dagos na ining binuksan sa publiko. Hasta sa mabisto na ining saro sa tourist destinations sa Bicol. Taong 2010, kan pakarayon pa ini kan LGU Libon, katuwangan iba pang government offices as in private organizations. Pinagtakipin parang ginibong pig-close na niya. Tapos, nung ikinabit na, lahat ng, siyempre yung mga bubbles pumuputok, naiipon yung bubbles dito. Nung naipon na yung bubbles, nagpa-float ito. Nagpa-float dahil puno ng hangin. Ikinabitan na siya ng lutuan. Yun, dito na siya nagluluto. Sa mga maawot na magpasyar, bukas ini po Lunes hasta Domingo, alagad kinakaipuhanan muna na magpadara nin request letter sa Libon Tourism Office. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.